Den mi doló ta tin un momentu mi a kuminsá puntra mi mes, Kiko a bai robes? Ba bebe un kos, ba usa un kos? I mi di, Señor, kiko, kiko mi a hasi? Anto mi ta bisa un manera mi a hasi, mi di, Señor, kiko mi a hasi pa meresé un yu asina aki? Nos no tin ku konfundí debilidat ku falta di amor. Pasobra ora ti por a bai. The Journey Podcast is presented by Reverend Curtis Mi Maris. ta yama boso bon bini den un otro episodio di bo podcast, nos podcast The Journey. Awe un bia mas ku un topiko sumamente interesante ku nos ta ban kombersá riba dje. Awe nos ke para ketu riba e poder di testimonio. Testimonio semper tin di haber ku e rekuento di un eksperensha di un persona òf mas, di kual nan por mira i ilustrá klaramente kon den e eksperensha aki nan por a mira e poder i e man di Dios move. Semper bai e poder di testimonio por enkurashá, por animá nos tambe pa nos kòrda ku nos no ta so, pero ku Dios ta huntu ku nos den tur situashon. P'esei mi ta hopi kontentu ku mi por yama awe bon bini den e podcast aki Jasmine i tambe Edward, Margarita, ami lo yama nan Gigi i Otty, pasobra esei ta mas yega na mi kurason, nan tende nan ku konosé mi for di chikitu, nos tin eksperenshanan hopi personal ku otro i mi ta un testigu di enbèrdat kon nan a eksperensha e poder di Dios den nan bida. Gigi, welcome den e podcast aki. Danki Pastor Curtis, ta un honor. Pa te. Desde tanto búskeda, nos a kore bastante tras hopi. Tanto korementu. Otty, welcome. Welcome serka nos. Danki, great ku mi ta por tei. Eigenlijk Bo ke bisa tabata Curtis Gigi so. eigenlijk. Pastor Curtis, pero mi ta hunto ku mi kasá. Sí, no, sigur, sigur. En kontento ku bosan tur dos t'ei pasobra e eksperensha eigenlijk ta un eksperensha di bosnan dos. Boso a bib'é komo famia, pero promé ku nos bai nan, djis kisas konta un tiki ken ta Gigi, ken ta Otty. Otty nos konosé komo un bon polis tambe ke ta. Ah, Otty? Sí. Ki bo por konta nos di bo mes? Oké, Nos bai over trabou, ku mi a traha 39 aña komo polis, e ultimo diesinku aña na skol di polis. Kaminda mi tabata tantu dosente komo hefe tambe di un parti inana. I esei ta e parti di trabou. Un hòmber trankil, kasá, 37 aña kasá nos ta hasi un di sigui otro siman, e siman aki mes, fin di siman, ku dos yu, anto. Hopi kontentu ku Dios a bendishoná nos kesei. E kla pasan di mas yu, Mas hè? yu. Pasan di yu biológiko, pero Yu di kriansa. mi ta laga esei pa Gigi papia di dje. So di mes Gigi no a laborá den un trabou, e tabata un eskoho personal ku boso a hasi huntu pa Gigi por a keda kas i kuida no solamente di bosan dos yunan biológiko, pero di tur esnan ku a bira bosan yunan tambe. Claro. Si bon yama traha un periodo kòrtiku ora e yu muhé mas grandi a nase. Anto despues ora di dos, lokual ku nos ta bai kombersá un beki, anto e nannan di mes ora mi no a traha mas. Klaro mi ta tin hopi yu, tin yu di kriansa, mi ta tin yen yu den ban di kas, pero tur Pastor ta ta. Curtis. Ah, si, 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 Ta yu Pastor kriansa. Mi Curtis mes ta uno. Dus asina ei, mi ta, bo sa, mi ta pensa ku mi ta bendishoná. Sigur, sigur. Pasobra ta hopi, hopi yu mi tin. di criansa. Sigur, Cu a pasa sigur. seca mi por ta hopi no a keda drumi biba, pero hopi a bin. Sigur. Dus mi ta rico na yu. Sigur, Dios a sigur. permiti mi haña dos mucha muhe bunita, Shuvianska cu Shudinaiska. Mi a cria mi sobrina cu e tempo ey mi tata hopi yong, Si. Rosaima. Dus mi ta tur hende muhe. Sí. Ya mi casá so tabata hende muhe. Yes. Dus e kria mi tambe. Sí, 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 bo tambe pasa. Ba yuda mi Ku tur e tambe. muchanan den bario ku bo tambe ripará ku Sigur, tur ora. sigur, sigur. I Pero loke asina. ku a impaktá mi serka bosnan ta e manera ku bosnan a kuida nos, protehá pero eduká nos. Ke men di tabata un edukashon hopi estrikto. Dus First come first, Dios semper na prome luga, esei semper, nos ta tin ku resa, nos tin ku papia tokante di Dios, nos ta diskuti tokante di Dios, sinta den balkon papia tokante di Dios, pero tambe papia tokante eksperensha di bida. Anto ku bida, pa konosé ku bo konosé Dios, tin su struggle-nan den dje. Anto no semper ta fásil pa tur hende. Anto hopi bia, p'esei mi ta hopi kontento ku e echo ku bo santi, pasobra hopi bia hende ta. Pensa ku paso bo ta sigui Dios, bo no tin difikultat den bo bida. Anto tambe. Tin bia Dios ta permití bo pasa un eksperensha pa e eksperensha ei hiba bo na konosé Dios tambe. Anto esei mi ta rekonosé serka boso, tur kos tabata kana bon, tabata tin naturalmente struggle-nan den bida, pero a presentá un eksperensha ku a transformá e bida i relashon kompleto. Kompleto. Gigi. 31 aña pasá, Shudi Nice ka nase. Sí. Bo mes sa ora bo kabi tur bo control na masha dushi mes, bo ta na espera di bo yu. Dje sinku di mart 94. Kontentu. Ora ku ya e momento pa duna lus, ora bo kabi e yu nan bin bisa bo, ey bo tin un mangolcha, bo ta uh. Bo sa bo ta bisa paso antes ora hende papia bo tin mangolcha bo mes sa ki bo ta pensa den tur sorti kos. Pero ora nan a bin be pa mi. M'a tene mi yu den mi man. E eksperensia di esun promé no ta lokual ku m'a sinti. Bo sa m'a sinti manera esaki mi tin protegele. Algu, algu ku mi no por splika ku m'a sinti. Anto fe di e momento ku m'a tene den mi brasanan, pa ami tabata ta tur kos. Tabata tristesa, alegria. Awor bo no sa kon. Kos tin bai sigui desaroyá pasobra bai un yu promé bon bon, awor ki bai un yu ku nan a bisa bo ku. Tin retonan ku nan. Juist, bo komprendé pero mi di ama Dios danki pa mi kasá anto ku huntu nos a kuminsá ku esei pero no ku bo ta no ta sinti bo tampoko malu pasobra bo ta puntra ke a pasa ke a bai robes anto einan tambe bo ta haña hende hende trobe ku bo sa ta bisa ki bo a usa. Ki bo bebe? E husgamentu di parti di hende ku ke buska kulpabilidat den un situashon ku realmente no nesesariamente tin kulpabel. Anto, den mi doló ta tin un momentu mi a kuminsá puntra mi mes, Kiko a bai robes? Bo a bebe un kos, bo a usa un kos? Pero mi ta kòrda nèt e momentu, bo sa ku m'a. Kuminsá gewoon den mi kabes ku hey bo ta kulpabel, bai wak kiko bo a bebe, kiko bo a hasi, paso un ta un hende bo ta tende varios. Anto mi ta kòrda e dia ei i mi di Señor kiko kiko mi a hasi? Anto mi ta bisa un manera mi a hasi, mi di Señor kiko mi a hasi pa meresé un yu asina aki? Anto mi a kuminsá kulpa mi mes pero despues e versíkulo den. Juan nuebe capítulo un dos caminda tabata e discípulonan a puntra Jesús e homber ta e homber ciego anto ora nan a puntra ken a peca e su of su mayornan anto ora mi a lesa e abou ora Jesús a bisa nan no ta nan ta pa mi gloria manifesta ey ta pa e glorifica Dios anto ora mi a tene esey anto mi di Señor Ku e palabra aki ya mi no ta tende nada mas ku ñun hende ta bisa. Anto awor aki e sobrá kosnan ta bai sigui. So mi ta tende duru di esei, mi no ta kulpa ami pa nada, e palabra a laga mi tende duru, anto einan nan a kuminsá pa kuida di mi yu mas. Gigi, bo sa, bo a menshoná algun kos hopi hopi profundo, hopi dip, hopi parti di e ser humano. Ora ku bo ta sinti ku bo a pèrdè algu, anto esaki tambe ta un forma di pèrdida, pasobra bo ta tin un sierto deseo, bo tabata tin un sierto futuro pintá ku bo di dos yu, anto bo a tuma nota ku eigenlik tur loke bo a pensa i krea no ta loke ta tumando lugá. Anto den henter proseso ei bo ta kuminsá buska kulpabel. Vooral ora ku bo ta bisa ku hende atrobe, pa bo mira ku hende por ta no, hende atrobe en bes di buska pa yuda konsolá i fortifiká ta pone un peso èkstra riba bo. Mi a yega papia un bia den un podcast kaminda mi a bisa asina ki nos mester purba pa nos no prolongá òf ta motibu di prolongashon di dolor di hende. Esaki ta un ehèmpel bibu. Kaminda e hende no ta buska un forma pa kisas e wak kiko kiko e por yuda bo kuné, pero ta kuminsá buska kulpabel den bo sin tene kuenta ku bo doló. Anto e por ta hopi hopi difísil pa bo por surpasá e reto ei. Otty, bo tambe eksperenshá mesun kos? Bon, no no mesun kos ku Bija eksperenshá esei, pero gewoon bo ta eksperenshá ku ba verheug bo mes ku un yu ku bo tin un yu promé bo sa ku e ta tur eseinan. Anto na momento ku e yu a nase ku tin e reto ei e ta bira kon ta sigui, kon a bai atendé kuné, ki ta para su futuro, kon ke mende bo tin bo tin yen pregunta na e momento ei ku bo no tin kontesta p'e. Anto ta einan e e e kaminda. Ma tene bo rato na kuminsamentu ta bisa bo, ok, nos mester tin miedu, pasobra Dios no ta bisa ku nos no mester tin miedu, great. Pero tin un kaminda ku bo ta insertidumbre, bo no sa kiko ta bay bini, anto bo no sa kon sigui, anto ora bo ta kuminsá gewoon fe nada, so bo no tin un eksperensia ku esei, anto tin ora bo no tin ni e kamindanan pa kana, pa yega pa haña informashon, pa haña guia, pa haña yudansa, anto einan bo ta kai den un bashí. Juist. Manera Gion a bisa, yen pregunta sin kontesta. Korekto. Yen pregunta sin kontesta. Pero den e kombersashon aki ta bon pa tur esnan ku ta sigui nos tambe komprondé un tiki mas kiko ta realmente e situashon di e di dos yu, di Shudi, ku nos ta papiando di dje. Nos sa ku eigenlijk nos no tin un un nòmber ku nos por duna e kondishon di salú ku e tin, pero pa por lo ménos esnan ku ta sigui nos por haña un idea kiko ta e situashon ku realmente nos ta pianda di dje. Anto mi ke tambe pa ora ku Gigi i Otty ta kontestá esaki pa tur esnan ku ta sigui nos keda kòrda ku e kriatura ku nos ta papiando di dje aki tin 31 aña di bida. Esei ta hopi importante pa nos keda kòrda. Korekto. Pa grasia di Dios i amor ku nos tin p'e. Korekto. Pasobra normalmente e ta sinti, pasobra tin hende ta pensa ku nan no ta sinti, yunan aki no ta sinti, nan ta sinti rechaso. Nan ta sinti rechaso. Anto e amor ku kòrda bon nos a kuminsá nos nos promé yu tur kos, awor ku bo ta haña di dos yu ku awor bo no sa Kon bo tin ku hèndel? Kon bo tin ku hèndel. Despues poko poko bo ta deskubrí ku yen parti di su di su di su kurpa di tur sus kosnan no ta no ta manera esun di promé. Dus mi ta yama Dios danki pasobra atrobe mi tin mi kasá ku huntu huntu pasobra Shudy Nice ka bini bin hala nos mas serka. Sigur sigur. Anto huntu nos a kuminsá kuid'é. Dus hopi baimentu di dòkter, hopi spesialista, drenta hospital. Ya bo sa, anto e amor ku bo tin di mama. Tur dia ku tu beke den hospital bo ta paso. E kurason ta alamara. Korekto. Paso kòrda bon e yu ta un yu ku problema. Sí. E ta por lara rosea bon, pero semper kada un spesialista ku nos a bai tabata ta hendenan, dòkternan ku un amor a topa mustra nos, yuda nos. Ta tin momento ku nan ta bisa kiko ta ku por pasa anochi yama gewoon. Mesora. Osea esei ta duna bo un un pas, un un konfiansa. Bo sa aparte ku bo bo ta konfia den Dios pasobra Dios ta pone kada un hende no na nan lugá korekto n'e momento. Juist. Anto mi sa ku e karga ku el a duna nos ta un karga ku e tabata sa ku Jasmine ku Edward por a karga. Pasobra no ta tur hende por kuida di un yu asina tampoko. Anto ta di momento mi tabata hopi sobreprotector paso kada hende ku wak e straño ku mi sali mi ta mi ta keda wak e hende bek te ora e kita su kara. Paso mi ta bisa e tin derechi di ta kaminda bo ta. Paso ya kaba dor di hopi tempu nos ta skonde e muchanan. Anto niun hende no sa ku niun hende tin un yu. Special cu no por cana no por papia so Shudy Nice no por cana e no por papia pero e ta tin cos e ta compronde ora nos ato e ta un amor bo mesa Sigur mi sigur ta sigur cosa mi yu pero mi ya mi Si mi ta e cosa cu ta mi yu un amor. Anto e ora ey dus e e procesonan di principio tabata hopi duro pa nos Si. nos no tabata sa con pero trobe Ni Dios su plan kiko ta perfecto ni eigenlijk, kiko. ni kiko, pasobra bo no tin un, ora bo papia di por ehempel Down syndroom, bo sa kon bo por identifiká e persona ku a Korekto. keda tipifiká ku Ku e e tin e e síndrome. esaki, Down syndroom. Pero serka Shudy eigenlijk bo no por bisa kua syndroom e tin. Eigenlijk bon, e dia ta mas chikitu. Nos a bai Hulanda. Nos a bai Hulanda kuné ke mi a kaba, e tin tres aña e tempu ei. No aña 97 anto lo hasi hopi test na Groningen. Idea tabata ta pa saka afó eigenlijk ta kita su malchi di unda nan ta hink'é, den kua sindrome ta. Anto einan a sali eigenlijk tres posibilidat. Oké. I men di Dandy Walker ku nan ta maria mas tantu riba dje, anto tin Dandy dos Walker. Dandy Walker syndroom, Oké. tin Linier syndroom, anto e ultimo mi ta kòrda. Pero E dificultad ta cu na momento cu sali tres posibilidad, paso e tin caristeristica di cada un di nan. Oh. Ke men e nan bo por hinke den un sindroom specifico. Anto p'esei nan a pone tres. Anto e dificultad pa kesei ta di Down syndroom bo por busca informacion sa adelanta con bo ta verwacht. E persona ta desoreá. Ok. Anto kiko bo ta wak atendé kuné? Pero awor ki bo tin tres. En bes kada bia bo tin bai schommel den tur e tres sindroomnan ei wak e karakterístikanan di sindroom esnan ku ta kumpli kuné den e kaso aki anto pa wak un e ta fit. Anto ei ta difísil. So bo no tin un perspektiva pasobra no tin un sindroom fiho. Oh, ok. Nunca mi a tende nomber Dandy Syndroom. Dandy Walker. Dandy Walker. Dandy Walker Syndroom. Correcto. E ta, loke mi ta, mi a purba busca rapidamente di mes, cu e ta papia over di eigenlijk e condicion di bo mente tambe cu tin un influencia riba bo movemento y bo desaroyo, pero manera nos a bisa tambe den nos conversacion cu ta identifica otro Karakterístikanan ku ta kai bou di otro sindroomnan tambe. Dus eigenlijk bo no por identifiká presis kiko ta. Loke mi a bisa den nos kombersashon si ta ku mi ke pa tur hende tene na mente ku nos ta piantu di un yu di 31 aña, pasobra Gigi a bisa ku nos mes a skohe pa kuid'é i vooral kon bo ta bai kuid'é. Nos sa di historia ku hendenan hopi bia tabata skonde e yunan aki òf ta hiba nan pa un instituto. Pero boso a skohe ku boso mes ta kuida e yu. Un persona den mi famia, un tanta di mi, ku ta traha na hospital, semper unda ku e bai e ta usa e testimonio di boso dos. I el a bisa ku normalmente yunan ku tin e tipo di komplikashonnan aki di síndrome no ta biba largu, dor ku nan kurpa mes tin bia ta bringa kontra di nan mes. P'esei e 31 aña aki pa mi ta un 31 aña di bendishon, di milager. Pero di loke Gigi tambe bisa i Otty tambe menshoné, di e echo ku Dios tabata sa ku boso por. Anto p'esei mi ta ke pa otronan skucha, pa nan por mira ku por. Anto e por no via di instituto, pero e por via di nan mes komo mayornan. Anto e no tabata fásil. No, no tabata fásil. Pero otro mi ta bolbe bisa, ora bo tin amor, anto bo sa, bo ta kere ku Dios a hasié, anto ku El a duna mi, te mes ta duna mi forsa. Tur dia nos ta haña forsa di ariba pa nos por handle kuné, pasobra e tin su peso. Mi comprende? Pero e amor ku nos ta dun'é su rumannan, Tur hende rondó di dje, bo mesa. Tur hende rondó di dje, anto e ta sintié. Sí, sigur. E ta sintié. E ta ekspres'é tambe. E ta ekspres'é el tambe. Pasobra si bo mustr'é amor, e ta duna bo bèk. Sigur, sigur. Anto ta tin un hende, mi ta kòrda ku el a bin kas, e di, Ay Shudy. Mi di kuné, No, no, no kuminda Shudy asina, bo tin ku yega serka. Sí. Pasobra si bo hasi ay Shudy, e no sa nada. Sí. Bo tin ku yega serka, papia kuné, lag'é wak bo, anto ora bo ta sa kon bo ta, e ta reakshoná riba bo. Anto ora bo yega serka serka Shudy, bo kumind'é, bo dun'é e mustra, bo dun'é amor. E ta hasié ku bo bè. Sigur. E ta hari, e ta kohe bo den bo kabei, e ta bira kontento. Si ku mi mes e ta kohe brasá mi na tras mi garganta. Pasobra esei e ta. Anto e tin un forsa. Un forsa. E no ta laga bo bai. No. Anto ta esei ta e kos mi ta bolbe bisa amor. Kon boso ta kere ku Dios a usa Shudy pa presentá su mes serka boso komo famia? Pasobra promé ku Shudy Tabata tin un relashon ku Dios, pero awor nos por papia di un relashon mas komprometé, un relashon mas firme. Laga mi, di mi parti laga mi bisa esei. Eigenlijk den e temporada ku Shudy a nase tabata un temporada un tiki trubel den den e matrimonio, pa mi motibu. Ok, great. Pero na momento di nasementu di Shudy Naiska, Dios a usa esei, Shudy, Eigenlijk manera mi ka sabi si bo pa uni e famia. Hopi hopi bia e yunan special aki nan tin dos karakteristika, dos kosnan ku por sosode pa ku un pareha of un matrimonio. Hopi bia, mayoria bia e ta habri matrimonio ku otro. Pero den e kaso aki el a hasi e kontrali, el a uni e famia. I pa motibu di dje e e union e e tur lokual ku tin mester den kas a bira muchu mas mihó. Awor ku nos huntu fe dje momento ei huntu bo ta dediká tantu pa e yu mas grandi den e momento ei pero tambe esun mas chikitu pa kuid'é pa sòru pa te kaminda bo por dun'é tur lokual ku bo por pa e yega te kaminda ku Dios ke pa e yega. Otro bo sa mi ta kontento ku ta bo mes ta konta esaki. So mi ta mi no ta sa kon pa mi hink'é den nos kombersashon. So mi sa ke ta un kos tambe delikado di mes tabata un eksperensha di boso, un eksperensha ku na e momentu ei no tabata un eksperensha dushi, anto nèt tambe salimentu na estado di Shudi i tambe tur loke Shudi ta ta nifiká. Pero mi ta contento cu bo a trece. Paso con un hende por sa si un otro ta stim'é si no ta cu ora e situacion bira dificil cu e hende tin tur oportunidad y derechi di bay pero e hende ta scoge pa keda tog. Korekto. Anto esei ò te hasi. Anto ami ta kere esei ta un muestra di amor. Ke men di ku apesar di debilidat humano ku por pone bo hasi sierto eskohonan, nos no tin ku konfundí debilidat ku falta di amor. Pasobra ò ti por a bai, mi por a bisa ami no ta tende ke kos akinan, pero el a keda. Mi ta e maraviyoso. Anto bo sa Pastor Curtis dispensa. Un dia mi puntra Dios gewoon manera mi a bisa bo goy. Anto mi ta mi ta lubida koki nunka mas. Mi ta para pafó mi ta laba paña. Mi di mi por komprondé. Ta dikon? Dikon? Ami ta huma mi ta bebe. Mi ke sa no mi bebe. El a mustra mi esei. El a mustra nos kas promé. i nos kas despues ku Judy a nase. Nunka mas mi no a puntra Dios dikon ami ni nada. Un kos mi a mira, mi kas tabata bon, e amor ku nos ta dunando nos yu, e ta, bo sa, e ta, e por tin, e ta na bida, pasobra e ta stral esei, pasobra e no haña nada otro mas. Bo comprende? E amor. Anto mi di, Señor danki. Anto ora mi ta bay cuid'é. Dus tambe ta su wowo, tambe ta su man. Anto un cos bunita bunita di su ruman muhe mas grandi, e ta bay scol. Nos a splik'é di Judy. Anto el a bin na cama. Di no worry, mi ta bay siña pa mi cu bo dos. Anto ora mi mira con e ta siña, pasobra bo mester sa Yenka. Yenka ta cabe haci tur cosnan, ora e ta bay hunga cu e muchanan. Pasobra den su cabes e tin cu siña p'e cu su ruman. Mi ta bay hoy bunita. Anto el a sigui, el a. Asina el a pasa di lager so kaba tur su skol. Pa e i su ruman. Pa e ku No su ruman. worry. Mi Asina ta el a bai bis'é. studia Pa mi pa ku bo dos. ami ku bo. E ora nos a splik'é paso Corbon e dia Yenka ta tin sinku aña. De ora na e mucha baña bo ruman awor bo bon ku bo ruman. Sí. Bo komprendé? Anto e ora ei e El a kos hasié dje manera. Sí, el a hasié dje manera. Anto kada logro ku el a logra te awor aki. Ora mi mira kon e ta, ti bira emocioná. Sí, ta oké. Pasá mi So mi ta, tambe mi ta. ta, mi ta bira contento y mi ta yama Dios danki Sigur, pa sigur. su gracia, su amor riba nos bida. Mi ta bolbe bisa si mi no sa cu kisas cu nos no a conoce e palabra cu nos lo ta otro. Sí. Mi no sa. Pero mi ta yama Dios danki cu nos a conoce e palabra. Anto ku nos por a lanta nos yunan, anto nos por demostrá shu di amor, anto e ora ei kontentu ku nos tene. E testimonio di boso dos su bida pa ami personalmente ta ku ora bo ta komprometé i fiel na Dios, Dios ta keda fiel na abo i ta bendishoná bo pa restu di bo bida. Serka boso mi a siña, anke mi tabata misa ku mama, pasobra mi mama tabata un baidó misa. Mi tabata masha malo muchanan chikí, mi te mi ta kòrda kon mi mama klap mi un bia den misa di Buena Vista ora mi tabata hasi malo mucha ku nunka mas mi hinka den mi kabes pa mi hasi kos así. Mi mama ta un hende ku a skohe seka ken e ta laga mi keda pasobra e ta kere firmemente ku un hende su balor no ta den loke e hende tin pero den loke e hende por ofresé. Anto boso dos a demostrá, anto Tanchilen tambe, mi madrina, a demostrá ku presentá nos Dios ta un dje mihó regalonan ku bosan por duna nos. Anto bosan no a present'é ku palabra so, bosnan bida tambe a presentá esei. Sin importá ku ami ta katóliko, boso tabata bishitá House of Worship promé ku esei e iglesia na West End, mi ta kòrda mi tabata bai hubentut. Di boso iglesia hopi hende no sa, mi ta bai hubentut na Oleander nan yama no, na Oleander nan, pero e e echo ku a hinka den nos ku bida no ta fásil pero ku Dios bo por tur kos, anto bo ta logra, bo ta ègt logra, anto boso bida demostrá esei. Mi Dios ta importante pa boso Gigi. Dios ta grandi, Dios ta maravioso. Anto kos tan grandi sola, si bo sa tin bia bo ta pensa. Un simpel milager den shu di su bida, nos a papia di bloedplaatjes. Bloedplaatjes ta kuenta di ora bo tin nan ku e tèst den bo sanger, anto bo bloedplaatjes mester ta sierto kandidat. Sí. Anto na chikí el a kai hopi, kai Entonces, fe kama. E bloedplaatjes ta yuda tambe ku kuramentu di herida Tur i e otro kosnan, no? Sí. Bo salú mes. Anto e mester ta mas, mi ta kere ta mas ku Riba dies shen, e tata e ki, mi ta kòrda E riba tata hopi shen, abou. pero e ta dies piko. Pero e ta kai diferente bia. Eigenlijk kai fe kama ta komo Bati baby, su kabes. dal kabes. Anto si ta bon un hende ku bloedplaatjes abou asina, ku algo asina sosodé, eigenlijk e ta fayesé. Sí. I men tur esei nos ta sa mes ku e bloedplaatjesnan ta abou. Esei ta un dje milagernan grandi den su bida. Anto ora nos a hasi hasi tèst haña resultado nos bisa inkreibel kon Dios a spar Tòg, Sigur. tur e kosnan ku lo pasa den. No ta hopi. Pasobra Dios tin un propósito kuné. Sí. I un plan. I un plan. Juist. Anto e plan ta tokando nos tur su kurason. Mi mei ora ku nos tur bini na kas e promé ku nos a bai kumindá ta Shudi. Bo sa keda manera sekundario den Ta bo sa e koi ta hopi dushi. Ta tin un hende ta konta mi, no yu mi no mi no mi ta kòrda mi ta kòrda bo ta mi malu. Mi di, bo ta ta bo malu? E di si, ora mi a bin kumindá Shudi mi di no no dispensa. Pordon ku mi hasié pero mi ta protegé mi yu, mi sa ken ta ken. Dus tin be ora hende bini nan ta bini ku un aktitut, ami ta kòrda mi ku pero mi ke pidi bo pordon, anto e hende ta stima Shudi te awor aki. Anto mi sa ku mi a protegé den e manera ku hende por atendé ku bo yu. Bo sa ta dushi ku ora bo sali kuné hende ta keda wak e no. Bo ke ta ta un bos pa e ku no ta tin bos na e momento ei pa defendé i protehá su mes. I segun mi ta un sintimentu natural ku ta surgi komo mami i tata ku si bo wak bo yu anto bo mira e ta aktua un manera straño mi mi mes tambe lo sali na su defensa. Pero si un hende bin bisa mi si Jasmine dispensa bo sa mi no ta sa kon pa mi yega ta tin un mama tambe ta mira mi ta mira mi ta mira su yu ta wak mi yu ta wak ta wak ta wak mi bisa ok e mama para si e mama di mi bai puntra no ora el a bini bin puntra mi dikon e na asina mi sa paso asina bo mira Shudy bo sa ta pasobra e ta den su rolstoel so. E tin un pia kòrtiku, bo sa. Anto e e kriatura bia el a bin puntra mi, anto ri m'a splik'é kiko tur e kosnan ta. E di, ah, bon tante. E mama di kuné bo ta mishi ku shuti esei si no? E di no. I mi di kuné oke. Mi di kuné no fòrs'é tampoko. Pero tin mama ta bisa nan yu bin kuminda, bai nos ta iglesia, bin kuminda shudi. E nan ta bini bin kuminda shudi, tin no, pero tur ora e mama pasa nan ta bisa e mama, shudi. Bai ku mi ta shuti. Bo komo te pero ya ta kada mayor, kada hende grandi ta siña bo ta siña bo yu ku ok nada no ta pasa pasobra asina nan mira muchanan ke sa ok no esaki. Prome ku nos finalisa e kombersashon aki parti di e relashon ku Dios òf loke mi ta purba enkurashá mi komunidat mes pa nan sa loke ta hiba bo na un relashon ku Dios ta un bida di orashon. Bida di orashon no ta simplemente pidi kos. Dor bia mi ta purba trese kos aki dilanti so tende no ta komprondé. Tende ta kere ku Dios ta un mashin di yudansa òf un spare tire den nesesidat. Ora bo tin problema, sa ke otro bia mi ta inkluso bisa tende ta kere ku Dios ta un supermerkado. Ora amor kaba pidi Dios, ora plaka kaba pidi Dios, ora kiko kaba pidi Dios. Miéntras bo tine bo no ta kòrda mes ku Dios ta ei. Anto esei no ta orashon. Orashon tin ku hiba bo na un relashon personal ku Dios. Kon bisa boso bida di orashon ta individual pero tambe huntu komo famia pareha? Bo ta kontestá o mi ta kontestá? Bon, bon nos ta nos ta buska Dios, nos ta sigur mehinta manera bo lanta bo ta buska den bo palabra, bo ta hasi orashon promé di bo ta buska den bo palabra, bo ta bai den bo devoshon. Anto durante dia nos ta keda gewoon normal. E kos no ta e kantidat, pero e e kon bo ta komuniká ku bo tata. Ta bo tata, abo ta su yu i bo ta mesun kos ku un tata ku yu humano, bo tin un relashon kuné. Den dia bo ta un komportá bo konforme su palabra. Anochi atrobe nos ta sera mesun kos e orashon tin ora Maria bia nos ta hasi orashon huntu. Si, e ta lanta mas trempan ku mi, e ta bai su so bes su orashonnan, su devoshon, pero ora ami lanta mi ta kohe mi ta hasi mi orashon manera bafi kama, habri mi palabra, lesa mi devoshon, lesa mi palabra di dia, tur eseinan mi ta hasi tambe i tin kontakto tur momento. E kos ta e kos e mester ta un bida. Di orashon, un bida, un ehèmpel di biba konforme e palabra di Dios. E ta bira un lifestyle, e ta parti di bo bida. Asa ora nos lanta, ora ora e bai wak ku Shudi e lanta promé, mi se, bai hasi orashon ku Shudi. Sí, mi a hasi orashon ku Pero Shirley, boso nos ta bai hasi resa orashon huntu huntu. tambe? Sí. Sigur, sigur. No ta, no, no tur ora, no, no tur ora, pasobra mi ta bolbe bisa, mi ta un hende uno, ta lanta hopi trempan. Ora di drumi, esei sí, mi no por drumi trempan, dus ora mi tin ora mi ta lanta, mi kasá a hasi orashon kaba, ora nos ta hasi orashon huntu, asina. I tur kos wak ku nos ta bai hasi, nos ta hasi orashon p'e, tur kos. Nos no ta sali kas sin hasi orashon, nos no ta lanta for di nos kama sin hasi orashon. Asina nos ta siña nos nietonan tambe. Un persona ku ta kòrda mi semper riba e importansha di orashon ta mi mama. Awor ku e tin kebrante di salú, ora ku mi ta bras'é, nos ta keda brasa masha hopi mes, no ami ta hasi orashon den silensio p'e. Dios a wak el e ta sa. Pero ora ku mi lòs, e ta keda ku mi man ten'é, e ta bisa mi algun kos. Mama ta stima bo, mama ta kòrda bo hopi, anto bo hasi orashon. To nos ta hasi orashon huntu. To tur djadumingu ora mi bai serka dje mi ta hiba nos Santa Komunion tambe pa e por haña. Anto e ta keda kòrda mi ku orashon ta fortifiká, orashon ta yuda bo avansá i krese den bo fe i konfiansa den Dios. I orashon ta yuda bo krese den bo propio relashon ku Dios tambe pa bo kòrda ku bo no por hasi nada den bo mes forsa. Bo mester mester di Dios. Korekto. E ta duna bo forsa den orashon. Sigur, sigur, sigur. No orashon pa pidi. Tin dia mi no ta pidi Dios nada, bo sa. Tin dia mi ta yama e danki, awe mi ta sa, awe ta dia di agradesi bo. Pasobra ku mi a habri mi wowo i mi a mira Shuri, abi bo. Mi ka sa, mi nietonan ku tur e ta pa motibu di gradesi. Tin dia mi no ta pidié nada. Anto mi no sa pidi Dios kos pa Shuri. Masha poko. Si, sigur. Mi no sa pidi. Si bo, si bo wak bon te hasta Cristo Jesus, ku ta Yu di Dios, ku a bira hende na mundu aki, e ta hasi orashon. Sigur. E tabata apartá su mes hasi orashon. Ke men e mes enkele ku ta Dios, ku a bin kinan komo hende, e mes ta hasi orashon. Anto ta mesun kos nos tin wak hasi. Nos tin keda tin e relashon Ku e Tata. Cristo a habri e kaminda pa nos, pa nos por komuniká ku e Tata, anto nos un via di orashon nos ta yega serka e Tata. Mi ke finalisá nos kombersashon ku esaki, pa nos tur, loke a keda serka mi, anto loke mi ke pa keda serka tur esnan ku ta sigui nos tambe, boso tin mil i un motibu pa yama Dios danki. Sigur. Pero e ta e sentimentu natural tambe di kada mayor di lo a pidi Dios pa Dios Por a sana nan yu i duna nan yu e salú ku nan lo ta deseá pa nan yu por tin. Pero loke ta hasi boso bida i boso testimonio poderoso ta, i mi ke pa tur hende sa esaki, ku apesar ku Dios no a sana Shudi konforme deseo di e mayornan na un inisio, nan a keda ku motibu pa yama Dios danki tòg. Pasobra pa nan no ta loke Dios ta hasi pa nan, pero pa e echo ku e ta Dios. I di e manera aki mi ta yama bo danki pa sigui nos huntu ku nos den e podcast aki, den e episodio aki, di kual bo por a skucha un testimonio ku ta enrikesé nos fe i ta hasi nos konfiansa den Dios bira mas grandi. Otty, Gigi, hopi danki. Danki na bo, Danki na Pastor bo pa Curtis. e invitashon.